Þau segja að börn er að sjást en ekki heyrast. Þau segja að þú skilur þetta þegar verið eldri, að ég sé bara krakki. En það var bara krakki sem synti fyrir lífi sínu og 18 annara um yfir 3 klukkustundir þegar báturinn þeirra bilaði út á sjó á flótta frá stríðinu í Sýrlandi. Og það var krakki sem braust í gegnum hindranir til að færa heiminum þau skilaboð að halda í fjölskyldum á flótta saman. Let us fight with love, faith and courage so that our families will not be destroyed. Það voru krakkar sem börðust fyrir réttindum skólasystur sinnar og mótmæltu fyrir hugaðri brottvísun hennar frá Íslandi. Barn var þvingað til að berjast í blóðugri borgarastyrjöld en var svo baráttumaður mannréttinda og frelsaði önnur börn undan hermennsku. Barn barðist fyrir réttindum stúlkna til menntunar. Var skotin í höfuðið á leið úr skólanum og vann að lokum friðarverðlaun Nobels. This award is not just for me, it is for those forgotten children who want education, who want peace, who want change. Og það er barn sem fékk nóg af afgerðileysi stjórnvalda, stóðu, fór í verkfall og hratt af stað hreyfingu ungs fólk sem berst gegn hamförunum. We kids shouldn't have to do this. I wish that the adults would take their responsibility and do this instead. But since no one's doing anything, we have to. Börn er að stíga fram. Börn er að krefjast réttinda sinna. Börn er að stíga núna fram fyrir betri framtíð. Hvað ætlar þú að gera? Stattu með réttindum barna. Gefðu börnum orðið í dag og alla aðra daga.